Oke, rakan-rakan geutanyoe mandum, berarti uroe nyoe tanyoe na giveaway bak lôn hadiah gratis. Droeneuh neutueng HP nyoe, nyoe that mewah HP nyoe. Ha. Nyoe berarti jinoe keunong hareuga jih hana tudép that, ha. Nyoe Realme 5i. Nyoe meunyoe tavlog atau taselfie kan buat Ramadan, buat puasa. Keu puasa nyoe meunyoe tajak meu'en tu. Tajak meu'en keu uroe raya nyoe gét that nyoe. Watèe tafoto, taselfie, keunoe siôn. Ha, keudeh siôn nyoe. Misalnya cewek, "Dik, selfie dong." Ha, maka nyan lagak that nyoe kamera HP nyoe. Meuseu tanyoe itam, putéh jih bak kamera. Hana payah pakai beudak. Nyoe kana inoe pati, Wardah kana inoe, dumpu kana meunyoe beudak kan ka lheueh muboh lipstik inoe. Ha, bak kamera HP nyoe. Meunyoe HP nyoe Oppo. Nyoe Oppo A5s. Nah, meunyoe HP nyoe meunyoe tabuka YouTube lancar, Instagram lancar. Baik RAM jih rayeuk. Ka sama dua. Kamera HP jih hai teuh lalu meunyoe. Nah, kan? Nyoe kamera jih berarti seutu alah, oh, oke, keu nyoe. Pokok jih nyoe lagak that. Nyan, bang. Neusubscribe, nyan neusubscribe, pasti hadiah nyoe kok adroe akan kujok. Hana peungeut nyoe. Hana peungeut, hana meunan peungeut. Nyoe beutôi-beutôi that kupeugah. Nyan ban. Nyan HP nyoe pih peuék ah. Nyoe langsung kukirém, meuseu droeneuh galak na HP. Meuseu nyoe hareuga jih man 2 juta, 2 juta na, meunyoe jinoe 2 juta hareuga nyoe. Nyan, ya, pati lhèe boh nyoe akan kukirém keu droeneuh. Asai droeneuh neutem komen, neutuléh na Instagram droeneuh, yub komen droeneuh, nak mak kukirém teuk. Nya, neufollow lom Instagram lôn yub. Ha. Nyoe neufollow. Nyoe beutôi kupeugah, nyan ban. Hana meunan peungeut nyoe. Itu na awak komen, "Bang, itu bohongan, Bang. Gak usah percaya, Bang." Nyan hana nyan, nyan takira aju manok dua lembu. Berarti nyoe beutôi kupeugah. Berarti nyoe awak droeneuh neutem subscribe, neutem like, komen. Meunyoe neukomen, neutuléh na Instagram. Na Instagram tuléh meuseutôt Walki Baespon, ha, ban kah, na Instagram kah. Ha, nyoe kita tuléh, tik lôn supaya lôn jeuet kuseutôt na Instagram lôn, kuacak nanti komentar awak droeneuh nak jeuet kukirém mata nyoe. Peumeunang jih mangat takirém tu. Nyan bah rakan-rakan ya. Berarti jinoe kupeugah saboh. Berarti nyoe pengumuman jih teuk peumeunang cok berarti uroe raya keusa. Ha, woe masjid. Woe masjid. Kadang teuk soe peumeunang jih, neulok YouTube awak droeneuh. Nyan neulok YouTube supaya enteuk na neuturi peumeunang jih soe-soe kan. Lhèe droe ureueng kan. Lhèe droe ureueng karena nyoe lhèe boh HP. Ban rakan-rakan. Nah, berarti lôn kupeugah aju. Nyoe kan buleuen puasa. Tanyoe hana seumeu buleuen puasa keusa. Nyan ilôn nyoe roh bak gift, berarti gift watèe Atta Halilintar. Watèe Atta Halilintar gift, lôn laptop roh saboh. Nyan. Nyoe lôn kuseudeukah gob atau kubagi hadiah gob, kugift keu gob lhèe boh HP nyoe. Nyoe nyang na mampu lôn. Jadi nyoe kugift lhèe boh HP. Awak droeneuh seuminat, nyang minat kan, nyoe komen laju tuléh na Instagram, beuh. Nya, subscribe itu nyoe. Subscribe nyan lebih penting, beuh. Subscribe, nyoe, subscribe dengan lonceng tu. Nah, itu beuranda tu. Kan ada kah? Nyan ban, berarti ka keuh inoe keu mantong geutanyoe peugah laju. Nyoe berarti pengumuman jih. Uroe raya keusa. Uroe raya keusa woe masjid, pengumuman jih peumeunang. Nah, lheueh nyan teuk na kupeugah lom acara gift nyoe. Nah, neutunggu atau neupreh. Beuh. Ka keuh nyoe, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neukomen na, neukomen beujai, beujai neukomen. Nah, beuleu ju, beuleu that.